Sorry guys, gue Adi Prasetyo, visi Jombang. Cerita sedikit guys buat kalian-kalian yang mau nyobain berhobi motor, hobi atau modifikasi. Kalau nggak gabung klub motor itu rugi guys. So kalian yang berhobi motor buruan gabung deh. Awalnya sih kepengen gabung klub motor, itu cuma sekedar rasa ingin tahu gue gimana sih bisa berada di salah satu klub motor dan mengenal teman satu tujuan dan satu made in motor. Ternyata asik banget. Pengalaman sih awalnya canggung, tapi lama-kelamaan setelah jadi kebiasaan, jadi satu hal yang asik, seru loh guys. Pada dasarnya sih tujuan gue ke klub motor pengen keliling dunia. Tapi masih sebagian ilusi gue. Tapi bisa jadi terwujud guys, kalau kantongnya selagi masih ada bisa ke touring kemana aja. Untuk modifikasi gue suka simpel-simpel aja sih. Yang penting satu konsep jadi inspirasi banyak orang. Kesan dan pesan gue ikut klub motor. Di jalan tiap persimpangan dan ketemu satu klub itu pasti bunyiin klakson. Ngerasa teman gue kok di mana-mana ya. Kalau pesan gue, mudah-mudahan VC nggak cuma dikenal banyak orang, tapi dikenang banyak orang. Gue Adi Prasetyo dari visi Jombang. Bye-bye. Jangan lupa subscribe dan jangan lupa di like, comment.